Ida-ne'e mak ha'u husik la'o to'o hanesan ne'e, maibé ita, ida-ne'e la fó kbiit para Artemur Saluan nia liras ne'e atu kobre munisípiu hotu. Agora maneira ita halo mak rekruta ka bolu alin sira husi kada munisípiu para mai aprende. Espera katak loron ruma sira fila, bele loke. Bele loke fila fali. Sin. Oke, antes ita hahú, bele introdús lai ita-boot ne'e. Ita-boot sé, husi ne'ebé? Ha'u-nia naran Ilibatu Dana Bere. Tuir loloos ami Iliomar ne'e naran ida de'it. Ha'u-nia naran mak Ilibatu. Dana Bere ne'e ha'u-nia rai nia naran, knua nia naran. Ida-ne'e ami tau tanba baibain iha foho ne'e mak bolu Selati ne'e ita-nia naran, dehan Dana Bere nia oan, oan-mane Dana Bere, entaun tau ida-ne'e. Só halo tuir de'it malae sira mós tau apelidu, entaun nia apelidu mak sai Dana Bere ne'e. Ha'u oan primeiru husi maun-alin na'in neen, ami mane lima, feto ikun. Inan-aman sei moris hotu, moris iha Iliomar, subdistritu, postu administradór Iliomar, munisípiu Lautém. Oke. Atividade sei ki'ik ne'e, atividade saida de'it mak ita-boot halo? Sei ki'ik, ha'u komu oan-mane boot, tau matan ba alin sira. Iha baibain ita-nia servisu dapur sira-ne'e feto mak atende, maibé tanba ami feto mai ikun liu, entaun ha'u mak haree ajuda amá, haree alin sira. SD iha SD 3 Kainliu, kontinua mai SMP, mai SMP 1 Lospalos, remata mai STM Becora, Dili. Oh, STM, konsege eskola STM Becora. STM Becora foti jurusan? Jurusan bolu TPL, Teknik Pengolahan Logam. Área kona-ba pesa sira-ne'e. Uza halo parafuzu, roda gigi, buat sasán sira-ne'e. Oh, solda. Oke. Oinsá ho ita-boot nia envolvimentu iha Arte Moris? Dehan katak ita-boot sira hanesan estudante primeiru liu ne'e? Iha, bainhira Arte Moris sei iha kintál ki'ik. Prontu, Arte Moris hahú iha kintál ki'ik duni, ami, komu agora istória Arte Moris, ami hahú husi Arte Moris de'it, mas ami grupu ki'ikoan ida, antes halibur malu ona antes Arte Moris ne'e iha. Ami-nia grupu ki'ikoan bolu Sangar Bulak, baibain ami halo dezeñu iha Colmera, agora daudaun sai Western Union, ami-nia fatin tuur mak ne'e. Maibé kolega sira-nia halibur hamutuk ne'e ha'u rona informasaun husi, hetan informasaun husi kolega eskola iha STM naran Adelino, si Arte Moris bolu apá. Nia mak hodi ha'u mai, entaun ami gabung-gabung to'o ami pinta to'o hetan ami-nia maestru Luka ho nia ferik-oan iha kintál ki'ik. Natoon ne'e mai atu vizita, maibé komu ita foin ukun-an, nia hakarak loke eskola arte. Ne'e sá tinan? Iha 2003. Sira mai uluk iha 2002 karik. Sira la hale'u Timor. Depois fila fali, sira nia komu pintór, entaun nia halo fundraising, nia halo espozisaun rasik para hetan fundus para nia hanoin atu mai loke eskola arte. Komu nia durante ne'e nia la'o iha Timor ne'e nia haree iha grafiti barak iha muru, no joven sira barak mak iha estrada la halo buat ida la'o bá mai. Entaun ninia intensaun atu halo buat ne'e iha ita-nia rai tanba foin ukun-an. To'o ne'e nia konsege kontaktu ita-nia artista senior sira, maibé karik ladún hapar malu. To'o ha'u hanoin diretór Bibula uluk maun Johan, Jonathan York nia ema amerikanu. Komu kala sira han hamutuk iha bar ida mak fó introdús ami ba malu, entaun ami konsege hetan malu, no mai iha ninia hela fatin iha kintál ki'ik, no naran Arte Moris ne'e deside iha ne'ebá iha dia 1 Fevereiru 2003 kan. Husi ne'e mak Arte Moris komesa lai. Entaun ami kala 13, Se la sala 14 ida hanesan ne'e. Sei relembra hela kolega sira, sanulu resin hira ne'e? Barak, maioria ne'e kintal boot. Iha Azano, Azan boot, Azan ki'ik, iha Abe, Toni, Ino, Toto, Toto mós iha rua, Apa Cimen mai depois, Kori, ha'u, Ozo, Tito, Apau, tanba 13 ida-ne'e mak ha'u hanoin. Oh, 14, Marcelo. Tan, ida. Ida-ne'e mak estudante primeiru iha Arte Moris. Sin, sin. Kuandu ami hetan, ami sente hanesan, sira ita ikan monu tiha rai-maran fila fali ba tasi ne'e. Tanba primeiru ne'e ami la'o de'it ho lapis, ho surat-tahan, mas atu iha koñesimentu kona-ba kores ne'e, araska uitoan tanba materiál sira-ne'e. Atu asesu, atu hetan, oinsá mak atu hetan, mas araska tanba primeiru, ami hotu ne'e joven, la iha servisu hotu mak hasoru malu iha ne'e. Ne'ebé susar hotu, ami nunka hanoin katak loron ida ami sei bele pinta. Tanba antes ne'e ami pinta, mas kala Mana Maria mak fó kanvas ho tinta, liuhusi ami-nia mestre ida naran Buli Yaya. Ya, ya. Ami-nia pintura seidauk hotu, tinta mak hotu uluk. Entaun kuandu ami hetan mestre uluk, ami mai ninia pinturas barak, materiál hotu mós, tinta, óleu, akríliku barak loos. Ami mai ida-idak hili ninia, ami konta sente kontente loos. Hanesan ami-nia mehi sai realidade. Jadi, hotu-hotu pinta vontade. Komu natoon ne'e ha'u eskola seidauk remata, entaun ha'u loron balu eskola, depois mak mai gabung, mas kolega sira seluk, Toni, Ino, Abe, sira tuba 24 horas. 7 dias ne'e kompletu ne'e. Ne'ebé sira hotu-hotu ne'e, pintura ne'e la'o di'ak loos, hotu tuba. Depois, pinta mas ami hanesan ami espresaun ba ami-nia an, oinsá para atu pinta hetan nia mistura kór ne'e oinsá sai di'ak. Maibé liu tiha fulan rua de'it karik ami, depois pintura ne'e barak, ema Institutu Camões hala'o espozisaun Lusófonu nian livru, Lusófonu nian iha, agora CCD, uma kalan natoon foufoun mak halo. Halo iha ne'e. Entaun Arte Moris hetan konvite para partisipa. Iha tempu ne'e mak ami komesa fa'an ami-nia pinturas. Ami nunka imajina dehan ami pinta-pinta para atu hetan osan. Buat ne'e hanesan ita gosta, mai para halo, maibé to'o ikus ami, ema hola ami hetan osan. Maibé folin mak agora komparasaun agora, alin sira-nia folin di'ak liu uluk. Ami-nia pintura 1,20 kali 1 meter to'o kala 80 dolar ida hanesan ne'e. Buat. Se agora ami hanoin kona fali ne'e triste uitoan, maibé tempu ne'e ami kontente duni. Kontente tanba la imajina katak pintura sira-ne'e masih sosa ne'e. Ami katak ita bele kria jere mós income ba ita-nia bolsu rasik. Ajuda boot la halimar, hanesan, espesiál liu ami sira foun ne'e, tempu ne'e inan-aman mós susar, ita oinsá mak lalika hanoin husu osan. Ita tenke buka maneira sira oinsá para ne'e, para atende ita-nia vida ne'e. Tanba 2003, 2005 ba kraik ne'e, agora ne'e sirkulasaun orsamentu ne'e mós kalau uita memang UN ne'e mós osan ne'e ba área sira mak barak, ita sira baibain skill ladún iha ne'e araska uitoan. Ne'ebé uitoan ka barak mak ita hetan ne'e, hanesan ita-nia pensaun primeiru ita sente kontente la halimar. Orgullu, ita halo buat ne'ebé mak ita gosta, depois hetan tan osan. Apalagi sira ne'ebé mak iha ne'e ho inan-aman lori, ba uma lori osan ne'e, ha'u hanoin família hotu kontente. Iha kintal ki'ik ne'e, la'o durasaun tempu, la'o to'o tinan hira? La to'o tinan. Ami mai hasoru malu iha Fevereiru, área Arte Moris, iha Maiu ami muda mai iha ne'e. Tanba espozisaun ne'e karik iha fulan Marsu ida hanesan ne'e. Komu ami hala'o espozisaun, inísiu husi ema fundadores ne'e, ami-nia maestru Luka nian hakarak loke duni eskola, entaun natoon ne'e Komu iha merkadu Laman sentru, entaun joven barak mai asiste espozisaun ne'e, sira hotu interese tau naran atu mai partisipa iha tuir klase iha kintál ki'ik ne'e. Entaun ami simu-simu, mas no fim fatin ne'e sai ki'ik tiha ba ema ne'ebé mai ami labele tampung, mas tenke fahe, balu dadeer, balu lokraik, ema barak liu. So, orgullu natoon primeiru governu konstitusionál, Sekretáriu Estadu Arte Kultura, ha'u la hatene oinsá nia bele hetan informasaun, maibé pasa tempu, ha'u hanoin señór José Teixeira, natoon ne'e kala Sekretáriu Estadu ka Vise-Ministru ba Turizmu. Sekretáriu Estadu ba minerais ne'e, rekursus minerais. Kala hanesan ne'e, mas nia komu boot iha koñesimentu kona-ba arte, nia mai vizita uluk ami, ha'u hanoin nia mak fó iis ba Sekretáriu Estadu, entaun mai haree duni ami-nia kondisaun. Entaun ami-nia fundadór, Maestru Luca, ne'e kondisaun mak ne'e, joven barak liu, liu kapasidade uma ne'ebé mak be nia aluga ne'e. Entaun Sekretáriu Estadu mak indika fatin agora ne'e para uza ne'e, imi bele bá utiliza ex museum iha Comoro. Entaun karta hotu ne'e rasik husi nia fatin mak prepara, ami mai utiliza de'it. Primeiru kontratu ba fulan 6, depois fulan 6, ha'u bá hasoru fali, nia imi uza de'it komu atividade nia mós, anu, atividade la'o di'ak ami. Depois muda mai ne'e, espozisaun mós kontinua la'o hotel, hotel hotu ami tama, loron boot ruma ami, Arte Moris sempre iha. Mas, entaun, husi mudansa husi kintál ki'ik mai iha ne'e, kondisaun Arte Moris iha momentu ne'e oinsá? Tempu ne'e iha situasaun trankuilu uitoan, iha rua, ho. Kuandu ami deside mai ne'e, klaru, Arte Moris komesa ami iha maestru rua. Hanesan ohin ha'u konta, primeiru ami iha mestre ida ema Indonézia naran Yaya Lambert, nia mak hanesan lori ami uluk. Depois iha Avó Luca, fundadór ne'e iha ne'e. Na'in-rua ne'e kala konseitu ba fó tau matan ba ami ne'e, nia maneiras ladún han malu. Entaun, kala sira sees malu uitoan ona ho oinsá para be Arte Moris ne'e ba oin. Entaun, kuandu Arte Moris muda mai ne'e, ami-nia mestre ida Yaya ho kolega balu hela iha agora Kampu Demokrasia nia oin ne'e, fatin ida-ne'e, sira halo fali Sanggar Masin. Sanggar Masin. Entaun kolega sira-ne'e la mai, Arte Moris muda mai ne'e. Natoon muda mai ne'e membru hira? Mas tempu ne'e ami barak ona, membru barak loos ona be. Hanesan fahe mós metade alunus, jerasaun depois ami ida primeiru ne'e, tuir ne'e balu hela ne'ebá. Ida ami tuan ne'e kala na'in-tolu, na'in-haat, hela ho ami-nia mestre primeiru ne'e. Maibé maioria hotu-hotu mai ne'e. Ami mai ne'e alunus sira ne'ebé mak rekruta masuk kala 200 resin sei tuir mai, tuir klase iha uma segundu hela ne'ebá. Kuandu ami mai ne'e fatin natoon ne'e mamuk loos. Ai-hun tolu, nuu-hun, ai-hun ida rua, ai-hun tolu, nuu-hun haat. Mak ne'e, restu ne'e, rai-henek ho ai-tarak segitiga ne'e mak nakonu. Entaun ami mai, loroloron, ami hamoos, ami-nia servisu mak hamoos ida-ne'e kuda ai. Úniku tempu ami muda mai, ami mós hetan doasaun ai-horis sira agora matak loos ne'e, ami hetan doasaun husi World Vision. Uluk kolega balu malae mós ne'e kala sira iha koneksaun ho maun Ego, mós mai ajuda kuda hotu. Ami kuda, hamoos ai-tarak ne'e, maibé fatin iha oin ne'ebá, agora dala ruma ita halo konsertu, agora ai-tarak ida la kona imi-nian. Uluk ami tebe bola, apá Cimen, hodi bola halai bá, la tau xinelu, sira nia halai, ai-tarak nakonu nia ain. Halai, halai to'o la fila. Tuur mós be, ai-tarak só nia kidun, liman tun bá mós ai-tarak kona. Apá tanis la tanis. Entaun, agora ida, Arte Moris ida agora matak ne'e, esforsu mós husi estudante sira-nian ne'ebé hodi ho inisiativa rasik, no hetan ajuda husi ajénsia balu hodi hamatak hikas fali fatin ida-ne'e. Tantu kuandu hanesan Arte Moris komesa, Primeiru ami la iha vizaun ida naruk ne'e. Ami hotu tama ne'e puru iha oinsá para iha oportunidade, asesibilidade ba materiál sira para ami bele espresa ami-nia an. Mas depois organizasaun ne'e la'o, iha mós buat ida ema husu para ita preenxe kritéria sai organizasaun. Entaun ita tenke kria vizaun, misaun, oinsá ita la'o ba oin. Husi ne'e maka ami foin hanoin oinsá atu organiza malu, harii estrutura, sé mak sé, iha ne'ebé. Kuandu ami iha Kintal Ki'ik, apá Cimen mak sai hanesan ami-nia diretór, mai to'o iha ne'e. Depois, Arte Moris nia tinan primeiru, ami hala'o iha ne'e. Iha festa Arte Moris ne'e, konsertu seluk, apá Cimen mós hotu-hotu bá. Entaun mai fali loka abuka pecah hotu. Entaun, be, pozisaun sira paradu hotu. Depois ha'u remata eskola, kuandu STM, kuandu Arte Moris muda mai ona ne'e. Ha'u to'o ne'e, ferik kala haree ha'u-nia nilai, ha'u bá servisu iha kantor. Tristeza uitoan tanba ha'u, kuandu Arte Moris komesa mós, ha'u-nia tempu la'ós, la hanesan ho kolega sira. Pinta seidauk hatene didi'ak, mai tama tan kantor. Ha'u hanoin agora eskola hotu, ha'u pronta para atu pinta, mai fali haruka bá fali hasoru malu komputadór. Entaun ida-ne'e mak la'o, entaun husi ne'e mak ha'u prosesa rejistu Arte Moris nu'udar organizasaun. Iha konsege rejistu iha NGO Forum, iha Agostu, data ha'u haluha, mas iha fulan Agostu. Arte Moris hanesan ofisialmente sai membru ONG Forum, no mós sai ninia status hanesan ONG husi 2003 Agostu to'o ohin loron. Ita-boot nu'udar diretór. Diretór, to'o agora seidauk troka. La ida mak hakarak troka. Todan liu. Kargu mak boot ne'ebé la iha osan. Bolsu mamuk. Entaun pozisaun ita tawar ema lakohi simu. Sin, konta dehan, tinan 98. Tinan 98 atu ba tinan 99. Prosesu naruk. Tinan 98. Prosesu naruk. Memória saida mak ita-boot nunka haluha, no labele repete tan fali iha tempu oin ne'e. Desde iha Kintal Ki'ik, no to'o mai iha. Komu agora alin feto balu iha, membru, alin sira, ha'u-nia membru sira foun, agora ninia maluk feto iha. Uluk ami-nia alunus feto iha, mas la hela hamutuk, so alin Imela ne'e mak 2006 mak foin muda tama. Ne'ebé imajina de'it ita mane-mane, idade ida be mesak nakar de'it mak hamutuk. Ami mai ne'e idade boot liu kala 21 ka 22. Restante ne'e konta balasan hotu. Entaun, ida úniku liu kuandu ami hamutuk ho mai gabung ho Luka ho Gabi, iha nia rezidénsia. Ema ne'e, ema Europa ne'e sira Swiss, Itália. Parte entaun sira-nia abitua hahán ne'e, toman ho hahán Itália. Entaun kalan primeiru ami han saida, spaghetti. Timor la bosu ne'e. Spaghetti entaun, mas depois ema ferik mak fahe mai ami, tau bikan, tau kanuru ida-ida. Ami haree de'it bikan laran ne'e, ida-ne'e ta. Aas uitoan. Ne'e, kabun hanesan mak kili. Ne'e kili. Mas kuandu han ami hotu la toman ne'ebé, ida uitoan ona ne'e la hotu. La hotu. Maibé, saida maka akontese kalan boot ne'e, pinta kontinua kalan boot. Kabun. Hamlat tiha ona kabun ne'e, tarutu arbiru de'it. Mas atu bá foti ne'e, uma ami seidauk toman malu didi'ak ho ferik ne'e, hanesan foin semana ida, seidauk semana. Tan entaun, atu bá han ne'e, oinsá mak ami hakarak foin impresaun katak sasán laran ne'e mamuk, mas la'ós ami mak halo. Entaun, kolega balu bá suru, balu halo finje hanesan halo lian hanesan busa nian. Sasán matan tarutu. Ne'e baru ferik dadeer, oh, busa. Afinál busa moris ne'e, moris busa busa mak halo. Ida seluk Ino, kolega Ino agora koordenadór Gembel, ida-ne'e gosta, nia, ia úniku uitoan nia lian ne'e mós be asara, halo nia muda nia ton lian ne'e oin seluk uitoan. Ami meudia ida pinta-pinta serius, Nia kuartu laran, mesak hotu nia mós nia studi, ami na'in-tolu ha'u, Aselu, Jengkel. Jengkel ne'e agora iha Audian, nia sira iha grupu hotu pinta no. Ami na'in-tolu tuur tutuir malu pinta hela, Ino dehan, "Do you like coffee?" Ko'alia lian Inglés hanesan ne'e, mas nia lian halo hanesan ferik nia lian. Persis, ami rona to'o, mas natoon ne'e, ha'u atleta uitoan, fuma la fuma, la fuma la hemu. Sasán sira-ne'e hotu la book ne'ebé ha'u nonook de'it. Maibé pergunta ne'e mai repetidu. Natoon ne'e ha'u rona Inglés uitoan tanba antes ne'e ha'u servisu nu'udar soldadór ho malae, ne'ebé Inglés ha'u rona uitoan. Mas seidauk ko'alia, la ko'alia hanesan agora ne'e. Mas na'in-rua be iha ne'e sorin-sorin ne'e me baibain ne'e presiza dur basa hela de'it. Entaun até ha'u, "He, imi hakarak be hemu kafé karik?" Ida naran Jengkel ne'e biasa nonook, ida Aselu hotu. Ha'u husu fali, "He, karik lo hakarak hemu kafé ka lae?" Entaun nia dehan, Aselu dehan hanesan ne'e, "Ah, iha, ita hemu." Entaun santai. Entaun nia be Ino kala rona hela ami konsulta malu hanesan ne'e, entaun nia pergunta tan, ko'alia repete fali, "Do you like coffee?" Mas lian hanesan ferik nian entaun hatán, "Yes." Foin yes nia rebenta fali iha laran, ami rona fali Ino mak husu. Era ami hotu atu geger. Sei mai, ne'e ami-nia momentu iha ne'ebá. Sei mai iha ne'e, istória kómiku liu, ami bá festa iha Areia Branca. Uluk ho restaurante seidauk barak hanesan ne'e, reuniaun tasi ibun mamuk, ami mak loke festa ne'ebá, hemu hamutuk, mas kolega Ino ne'e, hemu mas natoon ladún hemu kala, ne'e, tempu ne'e hemu liu tiha nia kapasidade kan. Mai duni iha estúdiu ida-ne'e, uluk ami kama iha ne'e toba hotu. Ema rega tiha mas nia kala Jengkel ho Ako, kolega naran Ako. Mai ko'alia hanesan nia derrepente hakfodak, "Tidak!" Mas loke liman hanesan. Entaun loron dadeer ami rega modo ne'e, ami rega iPhone sira-ne'e ami hotu-hotu, "Tidak!" Ne'e, mestre ne'e. Hanesan memória ida-ne'e ami nunka husik. Atu susar atu lakon kuandu ami hetan malu. Rona mós dehan, além de pinta, ita-boot mós iha espesialidade dehan ko'a rabeka ne'e. La'ós espesialidade. Kuandu ami hamutuk uluk, internet buat sasán sira-ne'e hotu laiha. Kuandu kalan ami hotu kaer instrumentu ne'e toka ida-idak sasán matan buat sira tabi to'o arbiru. Maibé kuandu gabung ne'e ami haree, depois kolega kalak sira mai tan, entaun aat liu. Hotu-hotu hatene kaer biola, depois biola natoon ne'e kala iha rua de'it, mas pas atu toka ne'e antri loos, hadau malu, hadau malu. Dehan ami dehan ita hotu tenke, ema hotu tenke toka hatene ida-ne'e. La kleur kolega husi Austrália mai, nia oan ki'ikoan na'in-rua, toka violinu. Nia huu klarineta. Entaun ha'u hatete dehan fila be, iha violinu aat ruma karik, haruka mai para ha'u aprende. Entaun mai ema haruka mai duni, violinu mas ba labarik ki'ikoan ukuran standar ba labarik ki'ik ne'e. Ha'u koko aprende tiha ona hetan profesór espesiál, kelas mesak de'it profesór na'in-rua, troka malu. Ne'ebé nia note sira-ne'e konsege hakerek mós hatene, mas dadeer-dadeer, ha'u ko'a. Mai uluk ha'u-nia estúdiu iha leten ne'e, iha sorin, Toni, ha'u-nian, depois ida sorin ne'e, Jil, mas natoon Jil bá tiha Bali, tau Meli, mai hela tiha sorin. Dadeer-dadeer ha'u ko'a ne'e, ha'u-nia hanoin ne'e ha'u pancing para oinsá Meli mai suporta. Tanba natoon ne'e galaksi tenar tiha ona. Ya, nia bangun leten dokorai tiha ona. Hanoin maun-alin, be, suporta sei ita bangun. Ha'u ko'a primeiru ne'e Meli dehan, "Ah, Padir kontinua." Mas ida-ne'e kala nia rona baruk tiha ona, dadeer ida ha'u foin ko'a, ha'u semangat loos, ha'u la interese nia iha ka lae, mas nia mai dehan, "Ile, ile. Favór ida, ó bele para ka lae?" Lian ne'e, ó estraga ita-nia tilun, ne'e lian aat liu fali susuk. Entaun husi ne'e, violinu ha'u para tiha kedas. To'o agora. Ohin temi mós kona-ba maestro Luca. Luca Gansel. Agora la hamutuk ho ita iha mundu ne'e. Mais ou menus saida mak ita-boot sei relembra no hanesan naha ida ka, hanesan deve ida ne'ebé mak, tusan ida ne'ebé mak ita nunka selu. Espesialmente ba ita-boot nia pribadi. Ami ida-idak iha relasaun espesiál ho ida-idak nian ba hasoru ami-nia maestru ne'e, fundadór Arte Moris ne'e. Só ke naha todan liu labele selu ne'e mak agora halo tenke hela metin, susar uitoan atu husik fatin ida. Tanba mehi hanesan ohin dehan ami foufoun mai ne'e ami hakarak pinta de'it, maibé depois organizasaun ne'e iha, afinál mehi balu mak nia husik hela mai ami para kontinua. Antes ami fahe malu, iha 2010 sira fila fali ba rai, nia dehan ha'u konfia ba ó katak organizasaun ne'e sei la'o, to'o labele. Ka husik ida ka mais ida-ne'e sei moris tanba naran imi mak ida. Arte Moris ne'ebé sei moris. Todan uitoan ha'u toman ho nia ferik-oan iha kantor ema Alemaña, buat hotu, hanesan ba lurus mai lurus. Sala nia rebenta, loos, susar uitoan nia atu basa liman, maibé nia dehan, ne'e di'ak mas, nia mais ne'e sempre iha. Tapi servisu hotu loroloron ita hanesan ita hanesan obrigatóriu tenke halo di'ak. Maibé kuandu sira na'in-rua la iha hotu ha'u mós sente mesak. Kolega sira membru tuan mós barak, mós komesa iha loke studi mesak, ba estuda, balu hetan servisu. La'o, la'o, to'o tempu atu hanesan tun. Ha'u rasik mós la iha esperansa ona atu kontinua. Maibé ha'u mós abandona uitoan fatin ne'e ba kuandu ativa fali iha atividade seluk. Depois ha'u fila fali mai, ha'u hanoin hela abe mesak de'it. Maibé afinál nia mesak ne'e, alin sira, alunu sira balu, ne'ebé hanesan Ewan, ida tuan sira hamutuk-hamutuk. Iha ema natoon. Maibé, komu ha'u-nia esperansa ladún boot, ha'u fó opsaun ba Tibet. Di'ak liu, ha'u hatete ba nia hanesan ne'e, ó bá buka servisu, ha'u karik bá buka servisu kala ne'e la fasil hela mas. Ita taka organizasaun ida-ne'e, sasán saida hotu ne'e, ita halo osan, tau iha rekening. Aban-bainrua ka ita hotu tuan ne'e mai hamutuk hakarak deside kontinua, ita bele investe fali. Maibé, Tibet ladún ko'alia barak. Se mana sempre liafuan ida rua nia nonook de'it, kleur mak nia hatán hanesan ne'e. Se alin sira sei iha, sira hakarak kontinua. Entaun ida-ne'e mak la'o. Halo be, halo tuir tanba nia mós nu'udar membru primeiru ida. Nia mak hela, ka haree duni alin sira-ne'e, ha'u respeitu nia desizaun. Mak ita kontinua la'o to'o ne'e. Mas naha todan liu, ha'u hanoin husi Avó Luka ne'e ha'u ladún todan ona tanba ninia oan sira, membru sira barak mak agora sai pintór, iha ba fatin-fatin kontinua la'o nafatin. Ne'ebé Arte Moris loloos ne'e sei mate rasik ona to'o ami sira jerasaun tuan alin sira-ne'e kala ida la iha tiha ona mak bele mate tanba sira iha talentu ona para kontinua. Agora naha boot mai ha'u mak organizasaun nia vizaun atu la'o ne'e. Tanba ami uluk hamutuk hanoin ne'e bele. Ita liga fali pasadu, ita-nia libertasaun ida-ne'e. Uluk ita agora bolu ita-nia aman, tiu, hotu, mas barak mak lakon ida sei idade hanesan joven, la konsege goza ida-ne'e. Ba, naha todan mai ita ne'e, mak ita debe ba sira-ne'e. Ha'u hanoin misaun loloos Arte Moris ne'e atu asegura oinsá para jerasaun ida tuir-tuir mai ne'e para iha espasu, para sira bele, se hakarak kontinua, kontinua, sira iha fatin para espresa sira-nia an, pelumenus iha posibilidade para atu kontente, haksolok hamutuk. Ida-ne'e mak susar atu atinje. Tanba ita la'ós be, la iha ema sponsor ida metin para fó fundus. I hotu-hotu ha'u mós barak, ha'u hanoin la presiza buka fundus, tanba fundus barak ne'e ita atende ema nia request duké hala'o ita-nia servisu. Esperiénsia pasadu mak halo deside hanesan ne'e, afinál, sira-nia kreatividade rasik mós bele natoon hela para sira bele hola hahán, hola materiál para kontinua sira-nia atividade. Ida-ne'e mak ha'u husik la'o to'o hanesan ne'e, maibé ita ida-ne'e la fó kbiit para Arte Moris haluha nia liras ne'e atu kobre munisípiu hotu. Agora maneiras ita halo mak rekruta ka bolu alin sira husi kada munisípiu para mai aprende. Espera katak loron ruma sira fila bele loke. Bele loke fila fali. Sin. Fila fali uitoan, ba kotuk uitoan. Mais ou menus Arte Moris ba tuir espozisaun iha rai-liur ne'e iha nasaun ne'ebé de'it? Barak liu iha Austrália, kuaze territóriu ne'ebé mak iha naran boboot ne'e ita bá hotu. Iha 2004 primeiru ami bá Darwin. Ne'e Universidade Charles Darwin University mak konvida ami bá, ne'e la'ós espozisaun, mas auction. Art auction, ne'e mais ba alunus kampus nian. Ami partisipa ne'e kuaze obra ne'ebé mak ami hudi fa'an hotu. Mas folin, mas buat ne'e ami bá mós foin aprende. Ema hahú pintura nia folin husi 40 dolar mak baku sa'e to'o 200, 300 hanesan ne'e. Espozisaun tuir mak Sydney, Melbourne, Brisbane, Canberra, Melbourne mós iha fatin barak, fahi. Iha Swiss, kuaze iha ONU nia uma ka. UN House iha Geneva, iha 2006 ami konsege halo espozisaun ba kona-ba direitus umanus iha ne'ebá. Dedika espesiál ba konferénsia direitus umanus mundiál, internasionál iha ne'ebá duni. Depois kontinua ba Zurich, kolega na'in-rua tuir fali, ba iha Zurich tan, depois ba Lugano, ou Basel. Fatin hirak ne'e. Fatin seluk iha Eropa, lalu iha Ázia ita kolaborasaun ho Indonézia, kolega Tony pernah tuir Art Biennale iha Bangladesh, restante sei prosesu. Maioria atividade sira-ne'e ho ami-nia membru, ami-nia kolega sira ami hamutuk. Kuaze hotu-hotu hetan oportunidade sai. Ha'u la hatene se ida rua ka la konsege, mas tuir ha'u-nia hatene kuaze hotu. Agora ami-nia misaun foun mak, se COVID ne'e mak la iha karik ha'u hanoin sira foun mós bá ida rua atu sai, mas buat hotu agora taka entaun paradu. Iha komunikasaun ona para kontinua, maibé ami espera atividade hanesan ne'e la'o tanba ne'e maneira di'ak para hodi ita aprende. Komu ida-ne'e ita fó klase arte duni, maibé la'ós dalan formál liu, ne'ebé kuandu sai ita halo koneksaun ho universidade, ou ema artista ne'ebé mak iha naran ona, ne'e aumenta tan kolega sira-nia koñesimentu, ami-nia koñesimentu kona-ba mundu arte nian. Oke, di'ak, Arte Moris, hanesan nia naran, arte Timor-Leste, sei moris nafatin, no sei la mate. Ita hakotu.